na pinanday ng naturang kasunduan. Ang ika-50 anibersaryo ng TAC ay patunay ng nagpapatuloy na matatag na ugnayan at pagsusulong ng kapayapaan sa Southeast Asia tungo sa pag-unlad ng bawat bansa sa rehiyon. Ilang dekada nang umaasa sa mano-manong pagtatanim ng palay ang mga magsasakang tulad ni Kata Obinario ng Nueva Ecija. Mababa ang kanilang kita dahil sa taas ng production cost, dulot ng pag-aararo gamit ang kalabaw at pagpapatuyo ng palay sa pagbibilad sa kalsada. Dahil dito, sa bawat 100 sako ng palay, apat ang natatapon lang, kaya lugi ang mga magsasaka. Ito ang problemang gustong lutasin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Libo-libo ring makinarya at pasilidad ang ating binuksan at pinamigay para sa mga magsasaka. Last week, dinayo ng Pangulo ang Guimba, Nueva Ecija para inspeksyonin ang Rice Processing System o RPS, ang modernong pasilidad para sa pagpapatuyo at paggiling ng palay. Pero para pampabilisan, kailangan ito mechanization ang ginagawa natin. Dagdag pa ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Pagbibilad sa kalye, maraming losses diyan eh. Tsaka maraming pumapangit yung quality. Better quality means better price. 213 ang ginagawa at ipinamamahagi ngayong rice drying facility sa iba't ibang lalawigan. Ininspeksyon din ng Pangulo ang katabing rice mill. Nandito na yung milling, nandito na yung drying. Lahat ng value added ay nandito, naiiwan sa kooperatiba, naiiwan sa mga magsasaka. Ang modernisasyong ito ang bagong mukha ng agrikultura. Yung mga nagsasaka ay nakangiti at ibig sabihin na maayos ang kanilang hanapbuhay. Sila ang nagpapakain sa buong Pilipinas. Kaya alalahanin natin lagi ang kanilang kalagayan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ito ang bagong kwento ng agrikultura, ang pagtatanim ng pagbabago at ang pag-ani ng pag-asa. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. It's break time! Hi! Hello, kabarangay! Maupay nga halag! Happy break time! Uy, nag-una na hi Alexis. Excited. Palibhasa, last day na nira Ivan ngan Alexis. Wara na papugang pag-greet hin happy break time hi Alexis. Oo, pagbukas gud la naton break time table. Welcome! Happy break time, mga kabarangay. Deskanso la anay kamo yana para mamatian niyo an amon mga komento or mga suggestion. Yaon, dira. Ay, mga puol-puol didi nga side, kabarangay, ka-break time kay nagpa-lunch. Nagpa-lunch. An aton didi kaulitawhan. Opo. Nakasutsiring nga magla-lunch pa ak hin luto. Ngayan, wara na ngayan kay napuol ak han karan-on ngan petsa. Uy, salamat han karan-on, Nanay, ano ngaran ni Nanay? Jocelyn po. Oo, Nanay Jocelyn, dida ha Pagbabangnan, marasa an bakintol. Bakintol nga nabaliskad an Inverted po, ano? An chocolate nakadi han gawas, mamadamo, siyempre. Gutiay na la an busag, dida han palaman. Shit, dida. Ngan magili-gili hiya, uy. Ngan, diri hiya gilubay. Shit, gitutuig. Thank you, ha, Nanay Jocelyn. Han gugma. Oo, kay labor of love baya it paghiling mo hit bakintol. Maiha an proseso. Proseso, tuo. Ngan, makihatok. Kailangan patient daman. Oo, oo. Tas may-ada pa margarine ngay-an. Yes po, ma'am. Kaso, ma'am, kagab-i, nahingalibot ka sa kan money. Bubutangan ko kunta, kaso nga lang, sining madam hi nanay nga, kuan ito nga margarine, magkukuan hit money. Kailangan waray man ngay-an money, kun may-ada margarine. Kun may-ada margarine, money la, kun money, wara na margarine. Para kuan, diri hiya masuro. Tama. Kay tay binutangan ko, madam, atin asin para diri magkuan an, dapat talaga. Tam-is. Bisan ano nga karan-on, dapat may a pinch of salt. Pagbalanse hit tam-is. So, asya it kabarangay an amon didi lunch. Sponsored han aton didi mga kaulitaw-an. Hi Ivan nagpalit pa hin ice cream nga an akon favorite flavor. Mango. Ano na po, kuan na. Soup cream na hiya. Soup cream na din ang ice cream. Dira han paso, in sobra. Tunaw na. Kay wara na kami didi ref, ha, Harms. Okay, guys, siyempre, i-acknowledge ta la anay. Antes an aton early bird, hira Chief Tech, hira Sir Joey, an aton partners. Ha transmitter room, hi Chief Tech Joey, tas didi naman, siyempre, hi Kuya RV. Kuya RV. Ngan ha office, hi Sir Boboy. Di ba? Ay, may ko bisita man ta, akon ka-batch. Hi Sir Romeo Tabuena. Ay, congratulate ta, Sir Romeo Tabera. Tabuena. Ay, Tabuena po. Bag-o la nga abogada it iya anak, hi Attorney Sir. Congrats po, congrats. Maaram naman kamo yana, tikaharani na it amon Grand Alumni Homecoming. Dolores National High School. Siya nga nabisita. Ma'am, mapapa-chat siya yana, ma'am, si alumni. Di nga nagpuruto ni Batch Umoy, di akit ma-chat siya. Sigurado iton, ma'am, sigurado po it. Okay, an aton oras, paki-time check anay, Ivan. May-ada po naton na 12 minutos, no, nga naglabay. Han aton na, yana nga alas 3. Largo 12 minutos. Sanglit, deskanso na kamo. Oo, break time anay. Naghihinulat na pada hi iyo Lola Mirna. Kadadamo hit iya istorya yana. Adi. Pero ihatag la anay, Ivan, an aton break time. Break time. Chika. Opo, no? Parang fitting min ha amon nga duwa nga kuya, no, aton na break time chika. Inya, naiigo, ano? Naiigo. Nasakto lang po. Okay. Kasi, no, hiunong naman hin mga taga-college ba, no? Kurso, no? Parang sakto naman hit mga ma-graduate, ngan hit mga magka-college. Yes. Opo, mga freshmen, nga padaraon. Ano, nasuga po an aton break time chika. Nasuga nga, ano kunta an imo hingyap o pangarap nga kurso o trabaho? Ngan kay ano? Hi Ivan, suga hin puwerta nim diretso? An imo karera, course? Ha ako po, ma'am. Oo. Ano talaga? Ano talaga nim pangarap? Adi po, karuyag ko po talaga hat, ano, maging novelist, ano, ma'am, writer. Opo. Kay ano? Baw, di ak nagpapakiana kay ano, kay asya man daw it an akon pangarap. Yun nga, mahilig po naman kami magbasa hit libro po. Bisan pa yana, syempre, nakakakuan, nakakakuha hit ang allowance. Mga gintitirukan, mga libro, kamahal it mga libro. Mga 1,000 plus, yeah. Pero may naiisgan ni mother, napalit permi hin libro. Inya, asya po it, ma'am. Hinihimo nim nga ulunan, ano, libro. Opo. Inya, yun, ma-enjoy magbinasa, nagtikang, ano, ma-enjoy magbinasa. Tapos, titikang ka naman pagsurat. An pagsurat po, actually, nauna po, an pagsurat kan story, an pagka-in love ko, ano, sa inyo tanalaan, pagsurat han, ka-in love han pagsurat, o, han istorya, han grade 3 po ako po, ay na, nagpapasurat an amon teacher hin short story, ano. Anak, imbis usa la, anak ginsurat upat. Ay, nag-enjoy man po ak han usa. Nag-enjoy ak han duha. Nag-enjoy ak han tulo, niya upat. Yun. Oh, I feel you. Opo, from that, parang, han grade 10, han, parang hobby po la hiya dida. From grade 3 through high school. Pero han grade 10 na po, ayun, may-ada ko po naging classmate, ano, nga nag-introduce sa akin nga pwede pala hiya maging trabaho, ano, kaya, ano, Bless his soul, ano, shout out to him, kuan, Ato na ngay-an hiya. Oh, Joshua po nga Amboy. Opo, bless his soul, parang Nag-encourage hiya ha im. Nagpakuan la po ta kanya. Karuyag man damat niya maging writer. Opo. Parang so, kaya pwede ngay-an hiya nga trabaho. So, parang siya na nag-open up. Tapos, ginseryoso ko na hiya from senior high to then on niya. Parang nagsusurat ako novels, try ko po. Parang, So, ano nim genre? Mainly fantasy, tapos murder mystery, mga crime mystery, mga crime fiction, ano po. Mga kan Agatha Christie, ano, mga libro. Mga style, ano. Opo. Asya ngay-an it imo linya. Opo, yun. Oo, pay. Sanglit han pag-college ko, nag-take la na han education. Medyo na-pressure dida. Kay an hectic, ano, nira schedule. So, nag-shift ngadto han communication, which is, pwede, linya gihap. Mas linya po nga dida ha communication po. Kaya, kasi may-ada mga subjects, ano, nga hunong talaga han writing. Kaya, nasasanay dida. Yun. Ako na makasiring ko nga pagsulod ko han mass comm, mahihibaro ak pagsurat han literary na nga. Literary. Isus kay journalism, different iton literature. Pero parang may novel writing. May gala po gihap, ano, mga practices, ano, nga nakukuha nim. Oh, thank you for sharing. Ivan. Pero ma'am, may-ada ko padugang ha iya, magaling iti story. Ha? Part madamit hiya, ano, kasi kinahanglan. Opo, nga nagsusurat hin istorya, kailangan ka talaga Maaram ka hit history. History. Bisan na wala dinhi hit local. Opo. Oo. Culture, di ba? Parte iton hit haluag nga scope hiton novel writing. Writing, opo. Wow! Padayon la ha, Ivan. Opo. Haluag it imo hiton kuan, horizon. Thank you po, ma'am. Basta, ano kayo, tugon. Ay, nanunugon na ak. Opo, ma'am. Prayers. Opo, ma'am. Una dapat, ano, Alexis. Yes, ma'am. Kay nga kan Alexis, mga gin-agian, kuno ray, mga pag-ampo ni im nanay. Asya po. Di kay Saludo. Ngan niya ako liwat, ma'am, nag-aampo liwat ak para at least makuan, maiba-iba hit iba nga kuan, gawi or kuan, ini nga may parayo hit karat-an. Oh, iton, iton. Tama. Siyempre. So, asya it ha, mga kabarangay ba? Ay, adi na hira iyo Ate Scarred Heart, Eva. Sige, i-ano ta, acknowledge ta hira, ano, early birds. Adi po hi Ma'am Leonela Alde Alido. Bye bye one, bye bye one. Happy, happy break time, Ate Ruth. Suki. Iyo. Opo. Happy break time liwat naman po dida ha Bye Bye One. One. Ayun. Adi naman liwat hi Ate Eva Lupiga. Happy break time, Ate Ruth. Thank you. Nag-heart-heart pa hiya, makatulo. Oo. Yun. Happy break time dida ha im. Kasi ni Ate Scarred Heart, ano, happy break time ha iyo ngatanan. 10:12 pala, kuno. Ay, ra 12:10 AM. Ha Kuwait. Ha Kuwait, yun. Ngan, adi naman hi Ate Ma'am Sarah. Sarah or Cosi Moratal Alegre. Happy watching po from Tacloban City. Happy listening to Mana Merna Alegre, Uy, Papa Eddie. Ate Ying Ying and Papa Nards at Barangay Punta Maria. Maria. Happy break time po dida iyo. Thank you, Sarah. Nasugan naman po hi Ate Mylene. Uupaya kuno it pagpaliwanag, Ivan, hit nga in love. Yan. Wow. Grabe naman po. Iba man po nga klase nga ka-in love. Opo. Ka-in love ha writing. Opo. Wara man po niya isa nga in love. Oh, so, asya nimo first love talaga. Opo. Sinyon ta na la, ano, nga asya first love. Ngan, bueno, antes kita magpatukar, ano, pahalipay, iibanan ta it kan iyo Lola Mirna, mga istorya didi. Nakahalaba naman pa naman. An ak primero nga gikakaruyagi, an ka-attorney. Oh. Opo. Kay giuupay ko it pagkulaw hit mga bista ha mga movies. Oh, daya ka mga eksena. Eksena. Bista, dida hit korte. Uy, Miss Nora Aunor, an national artist. Giupay hiya nga nakapot nga abogada nga role. Han ano pong mga Basta di ak it nahinunumdom na basta. Pero parang maupay po talaga hiya. Maupay. Naguti-guti la nga nakasuit. Naangay. Pero iton ka Tagalog pa gani iya pagyayakan. Di ba, dida hit kadaklan nga mga bista, In nga nag-i-English man dida it mga movies. Opo. Basta gibibilibi ak nagtatagalog an abogada. An role ni Nora Aunor. Nasiring naman hi Lola Mirna, pero maaram ak diri kaya nira nanay an karuyag nga kurso. So, an ak na la second priority nga inop an ka-writer. Ayun. Nagkikirigta. Opo. Kay han na-school ak, siring pa niya, han elementary, pirmi it perfect an ak storytelling writing. Yun. Magaling nga yan, yan, storytelling. Storytelling. Ha mga compositions, di ba? Kay ha pagsurat ko hit istorya, gikakayahi ko it an mga gig-uupay nga eksena. Rich imagination. Siguro haluag it itlupgop hit ak imagination, adi nan siring niya. Kay mga novels it ni Barbara Cartland an ak paborito. Ate Mirna, may-ada pa nim kopya dida. Nagpipinanuri ak didit online. Or didto hit mga, ano ini? Mga library? Library, mga national bookstore. Bookstores. Opo, dida Tacloban, opo. Wara, wara kikita hin Barbara Cartland. Dida Manila, wara. Kay kasi karuyag ko mag-reminisce, Opo, an mga ma-feel nga, oo. As in, favorite ko in, ate. Thank you han pag-istorya. Ngan, ano ngay-an it nga kurso, it pag-aram hit pagsurat, hit storytelling, Ate Rose? Creative writing po, Yes, or creative writing. Literature, ano, opo. Ayan. Oh, may-ada dida ha UP na, ha UP, UP dida Tacloban, may-ada, opo, na literature. Opo. Oh, creative writing. Didi naman ha norte, ha, ano ba didi tawag ito, ha Catarman? Ano ba tawagan nira? School? Opo, UEP. UEP. UEP, may-ada na diha. English literature po nira may-ada. Wow. Han amon panahon, wara pa mahini. Tapos, wara fine arts. Opo. Sige, ngadi nga ako kita kan Ate Mirna. Kay kun in-eskwela ak, diri ak maaram kun ano nga course an ak i-enrollan, siring niya. Kay di hiya maaram han kurso, han pagsurat. Creative writing na it ngaran hit yana nga program. Opo. Ngan happy break time na la ha iyo, Ate Ruth and interns. Hay, diri na kita maghaharampang. Nag-uuraw na. An ak pag-inop han ka-attorney para makabulig han mga tawo nga miniminos. Yes po. Mga inaapi. Yes po. Uy, Alexis, siring ni Lola Mirna. Hi Lord na la it bahala hit aton pagkita. Pakipagkita. Oo. Kay na-inspired talaga ak han im kaagi. Thank you po. Thank you so much. Makaeskwela ka la, siring niya. Aw, ak igsusumat ko in hit ak mga apo, an imo istorya, no? Opo. Ig-iistorya ko na la in nga im karanasan, kun ano nga makakatapos ka. Congrats talaga. Thank you so much. Hay, kuno, thank God, aada na kam. Happy, happy last day, mga interns. And congratulations, mga butoy. Don't forget, ha, to thank your very brilliant mentor. Syempre. Yun po. My final tugon, mga butoy, bisan kamo makatangpos, siring ni Ate Mirna, always keep your feet on the ground. Be humble. Yes. Humble. Ay, nakikita ko it hitiin nga duduha, Ate Mirna, talaga. Yes po. Nakikita ko it ira humility. Ini hira nga duha. Diri po, ma'am, wara. Ma'am, diri ko po nakikita. Nasobrahan na ng ka-humble. Diri ko po. Nahambog. Ano pa? Para makabulig kam hit iyo parents. Yes po. It ak naman prayers, o, adi an best part. Opo. Para ha iyo, kunta makasulod kamo layon upon graduation. In trabaho. Baa kuno, Alexis, kun nakita ka la hit pagtinuro hit ak luha yana. Appreciate ko po ito, ako, ano. Ano, na-appreciate nim it kasing-kasing ni Ate Mirna nga all out naman it iya support. Opo, grabe. Ano, thank you, thank you so much po, Ate Mirna. Ngan, magkikita kamo, ano. Sige. Oy. Bidak Atud, Bidak Gulferik, happy break time. Salamat hit pag-join yana. Ngan, an imo, bro, Alexis. Good afternoon po, ma'am at sir, bro. Congratulations, bro Alexis. Pagpatagay ka, piyado day. Piyado day. Pagpatagay. Okay, galit, bro, basta syoktong la. Pampakuan. Pampadakit muscle, kana hiniring mi it heda ba, ma? Nagfle-flex. Pampakuan daw it mga taghom. Opo. Nagfle-flex kasi. Natawa la ak ta, Syuktong. Sige, ngadto na kita, ano, naton siyahan nga pahalipay. Ha oras nga 24 minutos an nakalabay. Ani kuno, ma'am, siring ni iyo Kuya RV. Miss Onesa na, Ate Mirna. Asya didi an akon na hi line up number 1. Okay. Maupay nga kulop. Deskanso na anay. Deskanso ako dida. Happy ako. Pasok mo pa lang, gumalaw ang gabi. Sa ilalim ng ilaw, ikaw ang sumisigaw. Hakbang mo'y diretso, walang alinlangan. Sa bawat galaw mo, saktong dahilan. Tugtog ng musika, hawak mo ang sandali. Isang tingin mo lang, ako'y bumibigay din. Wala nang salitang kailangan pa. Sayaw mo pa lang, sagot na sa lahat. Hawak mo ang beat, hawak mo ang gabi. Sa bawat galaw mo, ako'y nabibig. Hawak mo ang beat, huwag mong bibitawan. Hanggang sa huling tugtog ng sayawan. Hawak mo ang beat, sa ilaw at dilim. Ikaw ang ritmo ng damdamin. Hawak mo ang beat dito sa pista. Ikaw ang dahilan bakit sumisigla. Pawis sa loob, pero tuloy pa rin. Lalo kang kumikinang sa gitna ng dilim. Sa bawat ikot mo, palakas ang bass. Para raw sinabi mo, sumabay ka na rin. Lumapit ka pa, wag nang umatras. Sa sayaw ng gabi, ikaw ang lakas. Kapag hawak mo ang tugtog sa kamay, lahat sumusunod sa galaw mong tunay. Hawak mo ang beat, hawak mo ang gabi. Sa bawat galaw mo, ako'y nabibig. Hawak mo ang beat, huwag mong bibitawan. Hanggang sa huling tugtog ng sayawan. Hawak mo ang beat, hawak mo ang gabi. Sa bawat galaw mo, ako'y nabibig. Hawak mo ang beat, huwag mong bibitawan. Hanggang sa huling tugtog ng sayawan. Clap, clap, taas kamay, ikot-ikot, sabay-sabay. Clap, clap, galaw lang yan, DJ, ulitin mo pa dyan. Clap, clap, taas kamay, ikot-ikot, sabay-sabay. Clap, clap, galaw lang yan, DJ, ulitin mo pa dyan. Kapag bumagsak ang huling kanta, dito sa sahig, sabay tayong sasagot. Sa tunog ng disco, wala nang tanong. Ikaw ang reyna ng galaw. Wow. Hawak mo ang beat, hawak mo ang gabi. Sa bawat galaw mo, ako'y nabibig. Hawak mo ang beat, huwag mong bibitawan. Hanggang sa huling tugtog ng sayawan. Hawak mo ang beat, sumayaw ka pa. Sa disco ng gabi, ikaw ang tala. Hawak mo ang beat dito sa pista. Ikaw ang tunog ng hindi ko mabubura. Thank you, Miss Onesa. Naliga gihap an hingauraw. Grabe na naman, mapapasayaw yana hi Ate Mirna. Alam niyo na, no? Naliga adto an iya hingauraw. Okay, ngadto kita han aton Comsec kay may-ada gihap didi ha timeline. May-ada gihap. Sige, Alexis. Ada na, dama hi imo, bro. Ha, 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 ayaw hit ka napas. Napasok, ano? It niya, syoktong. Napasok. Napasok. An karuyag sidngon hata. Ada hi. Napadanggay ha. Napaso, ano, napadanggay ha lawas. Nadugang po. Opo, summer na, ano, opo. Pwede ka damit gin na la. Ay! Pinanngaran di Mapaso man damit iton ko. Ano, maaram? Hindi po kaya yan maaram iton niya. Gin na, por. Nalinya may tidat butol, di ba? Pero ma'am, nakakawas ito kanan COVID. Kanan COVID. Sakit. Ayan, ano po hiya, Sir, ano, Kuya Ariel? Oo. Harabelo. Suki. Hello po, happy break time po. Nakapag-online gihap, ate. Makakapamati lagi la ha iyo dida, hehehe, ano? Pa-shoutout po. Tikang didi ha Sitio Tabok, Kansangaya, didi kanda Mangding Juan Gadi. Juana. Juana Gadi, ano? Kadalin, kan Mano Francisco Sumalyo. Aadi kami nanmamati ha iyo. Mentras. Mentras nag-iisna. Ano it, Ariel, nga iyo dida ginaharampangan. Istorya kami para mag-imagine naman la kami. Opo. Kay an amon didi ice cream, tunaw na. Opo. Ada hi Jude. Oo, tapos na. Melanie, hi. Hello po, break time. God bless po ha dalawang co-host, Sir Ivan and Sir Alexis. Oh, di ba? Sir talaga. Sir na talaga. Sir po talaga naman kan Ate Melanie. Kiniligiran, Sir. Melanie. Opo, napa-stroke kuno it. Nasiring hi Kuya Jude Rapada. It gin. Oo. Tubig na la po. Opo, wara lugit problema hiton. Ano pa? Opo. Hi, Beng Jennifer. Happy break time ha iyo. Nga nagbabalik ha iyo, Ate Melanie. Ate, pa-shoutout po sa aking pinsan sa Barangay Baras, Buboy Capones, at sa kanyang buong family. Permi po hira namamati hit break time. God bless po. Happy break time dida Barangay Baras, Capones family. Capones family. Baa. Ginhihibol pa hi iyo Lola Mirna. Wara pa dugtong didi han iya. Nagta-time pa mo. Ngadto kita han timeline. Opo. Ivan, sige, ada hin answer? Yo po, yadi po an aton mga answers, ano, kadto po newest. Yun. Ay, yadi hi Ralphie Steven Factor Dolog, didto po, didto man hiya ha amon. Ha Esu? Ha Esu, opo. Oo, hi Ralphie. Ralphie. Opo, nagsasala. Hi, Ralphie. Opo, ada naman ha third year, ano, ha Bachelor of Arts in Communication. Ngayon? Yes po. Opo, fine arts po sana, pero it was impossible back then. Oh. Okay naman po naman, ano, Kuya Ralph, ada ka naman ha BA Com. BA Com. Masaya ka naman dida. Di ak maaram nga BA Com ngay-an hiya. Maaram la ak nga yada hiya ha Esu Main. Ngan, maaram ak nga artist in hiya, hi Opo, ma'am, pero may damit niya, may damit niya clear book, damo damit hiya dida mga drawing, poetry. Opo, ma'am. Opo. Nakipagtanding-tandingan dida. Opo. Ata, kaupay. Ay, oo, Tagalog ini it iya hini linya, Tagalog. It iya mga tula. Kanan mga love struck. It iya mga tula. Hi, Ralphie. Salamat. Nga next, hi iyo Ate Eva Lupiga. Maupay naman it iya dira istorya, la? Happy break time, Ate Ruth. May-ada ko gad kunta hat pangarap hin pag-eskwela, pero dara han kapobrehan han akon mga kag-anak, waray ak pakaeskwela hin hataas nga grado. Pero ngada ko na igpatuloy an akon pangarap han akon mga anak. Asya it dida. Amo gud gintalinguha nga magpakaeskwela hira ngada han ira pakatangpos han akon suhag, teacher, an usa naman, akon pudo, aada pagtatrabaho ha Mana Hotel ha Taft. Cashier hiya. Natuman gihap an akon pangarap dida na han akon mga anak. Oh, wow. Thank God. Congratulations, ha, Eva Lupiga. Natuman an mga pangarap, pinaagi han pagtalinguha nga magpakatangpos an iya mga anak. Yana may mga trabaho na. O, ikaw naman, Ivan, ada hi Ma'am Marca Tinoy Casarino. Igkasi artist da man ini ni Ralphie. No, maupay nga break time, Ate Ruth. Sugad man in mga kaupod dida, ano? At ako, no, hingyap ko gaat an architecture hadto. Pero kay wara man ig-a-afford hadto, working student man la ak hat, or drafting man la sana. An ak la natapod adton dressmaking ngan fashion, natapos, ano, an dressmaking and fashion designer. Ay, kaupay. Han mga gown, at least may-ada kuno measurements. Ay, oo. Kay it architecture, may measurement. Yan na, nagdo-drawing man po daman, opo. Iton nga drawing skill ko na la, itas nag-aram ak han charcoal pencil. Portrait. Opo, portrait. Ngan nag-portrait ako. Pero tikang na kan Kuya Jason, paka-exhibit ko, asya la. Thank you, Ate Ruth, han akon story ngan han pagbasa. Yun. Happy break time po. Happy break time po dida. Thank you, Sis Mayet, ha, han imo pag-share. Oh, gaduha hin hira artist nga magtala-iroy. Hi Kuya Jason, ngan hi iya Mamshi Mariet. Nagpapadara naman hin mga tula or poems si Sir Jason. Okay, next, hi Baeng Jennifer, na ano? No, nagtatrabaho kuno sa cookery at hotel and restaurant. Asya it iya pangarap. Pangarap, opo. Magtrabaho ha hotel and restaurant didto hit kitchen. Kitchen. Kaupay. Di gugutomon. Okay, balikan ta ngadi ha Comsec, adi hi Jude. Opo, mapaso. Naka-unam, ano? Mapagliwan kay mahulis, ano, mapaso. Hi anghod Teresa, iyo Ate Tere. Naghatag hiya hin heart ha aton. Ngan. Yun, salamat po daw. Salamat po, ma'am at sir at bro Alexis. Okay. Nasiring hi bro Jude. Jude. Ngan an aton gisukuy, Kuya Berdeng. Batang Hernani. Yun. Opo, nasiring nga maupay nga break time, Ate Ruth, pati it imo mga partner dida watching. Yun. Happy break time ha iyo, ha, Batang Hernani. An aton oras, 36 minutos an nakalabay han alas 3. Ngadto nga kita hin usa pa nga pahalipay. Masunod. Hin-o it masunod, bangin hi, ay, asya, waray iba kundi hi Sir Doji Pomasin. Yun. When You Tell Me That You Love Me, guitar cover. Makanta dyan hi iyo Lola Mirna. tell me, when you tell me that you love me. Ay, thank you. Upay la gud pinamatian, barang lugar kita nangangaturog. Thank you, Doji Pumasin of Oras and Dolores. Kay nahi-set an mood ngadto ha mga masentimiento. Tungod han music ni Doji. Ngadto kita hin mauraw-uraw na mga parte. Yes, ma'am. Masama na. Daan la kinukulba hi Alexis. Wow. Hi Unong naman, hit iyo, karuyag naman niyo magpaangbit naman, o mag-share gihapon. Ngada han nagin experience mo? Pati ako nawawara. Nawawara tak. Ano ini? Ivan ngan Alexis. Opo, ma'am. May-ada na kamo hin connection or relationship with our Ka-Break Time. Sugad kanda iyo Ate Mylene, kan iyo Ate Tere. Nga tanan dida, ano? Opo, siyempre, Ate Mylene niya, nagpipinanungguron ha kanya, di ko nakilala it Palawan. Oo. Nakilala ka ko, Ate Mylene. Ano it iyo masisiring ha ira? Nga iyo naman talaga na-feel an ira suportar ha aton mga Ka-Break Time. Parang bittersweet, ano, ma'am, kung kay ano, parang kailan niya umupay na an mga iristorya, ano, an parang lalaksi didi han mga Ka-Break Time, ano, yung parang na, harani naman kami mahuman. Mabalik man kami next week, ano. Kuan la. It ira pagbalik, pagkuha han ira grade. Pero makuha kami, mamasa lang. Opo. Inya, yung damo po talagang mga parang advice or mga, ano, abiso nga diri ko inaasahan da mga makukuha ko dinhi from the, an mga Ka-Break Time, ano. Inya mga panhatag hin mga, bisan nga mga istorya nga bisan di man gud hiya advice talaga, pero it nga ito nga istorya, makakapurot kay na lesson or pan-adman, ano. Tikang hit dida. Kaya parang, ayun, super thankful po talaga nga, ayun, naging part ako kini nga, naging part kamo, ano, nga mga Ka-Break Time dida. Agi daw. Ayun. Ikaw, Alexis, nasiring ka kangina. Yes, ma'am. Mga lessons naman, ano, nga hin mga makauuraw naman, ano, nakaka-touch nga mga messages or gestures. Bagang an akon diri nga part, ma'am. Ako kasi, since han elementary ngada han pag-college po, awuron talaga ak. Bisan ngani pagkukuan hit yana nga kuan hit at live. Danakit na ako. Di ba po? Pero dara hiton ha iyo mga encourage nga nakakakuan nga mga advice, mga kuan, to pa man niyo siring, mga kuan niyo ha akon. Nakukuan na, parang nahihikayat ak Shit, dida, an word, nahihikayat. Nahihikayat. Na-encourage ka. Opo, parang talaga, ma'am, ano, nawawara na nas din, mas na-enjoy ko po talaga, ano, an iton it professionalidad, ano, nga pa hit radyo, ano, nga grabe talaga ito, mga connection, ano, mga, oh, sorry, mga Ka-Break Time dida, ano, mga magkarulaw. Yan, kasi nakadto kami ha, ano, ha SO, although maupay gad, ano, didto, an experience naman, inya di man gud nakakapag-live, tapos di nim ma-feel, ano, an connection han mga magkarulaw. Ito, di sugad dinhi, ano, nga aada mismo, may-ada interaction. Opo, may interaction. May nagpipinanlaksi na akon. Napi-feel namon yana. Po, may nagkikinuha nga di ko nakilala it mga isda. Ate Maylin, nakilala po ak. Mumukmuk ko na ba na? Tapos, napansin ko damit, ma'am, da, ano? Kadakan mga comment it mga tawo ha akon ta. Nagyayakan ko na nga gudti ta kuan. Nagyayakan. Bagang parang yana ko la, dinhi ko la ha kuan, ha Radyo Pilipinas, nahikuan na boses, na-improve kumbaga kuan. Dara na sobra ka awron, nawara na lugod. Maupay, ha? Igpadayon iton. Dugang pa, dugang pa nga kumpiyansa. Kay imo naman na-eksperyensyahan nga bisan kon nag-aalang ka pa, di ba? Han 3 weeks nga iyo stunt dinhi, or stint pala, dinhi ha istasyon, in na-feel naman nim nga adton acceptance, di ba? Nga han suportar. Siya, dapat aadi hit imo pirmi kasingkasing. Tapos bisan ka magmamali, kailangan talaga nim makuha nga ma-perfect nimo or matama nimo. Malaban ka la diha. Oo, nga malaban la diha. Ngan, ano, nahinumdumdum ak han yakan ni, ano, ni Bruce Lee ba adto, ano, nga, to feel, Bruce Lee. Opo, nga nasiring hiya nga to Gasi ko ka break time ta. Hi Bruce Lee pala. Hi Bruce Lee, ano, nasiring hiya nga, to fill your cup, ano, you must empty your cup, kuno, to fill it back again. Kasi yung parang dapat, kon makadto ka han iba nga, or sinisiring niya nga dapat tanggalin im, ano, an im mga past nga, siring ta kinaadman para makuan ka na naman hin bag-o, matagan hin bag-o. Kasi, aminin ko po, Ma'am Han, na pag-transfer naman, no, kasi first to 2 weeks ba natin, no, nadto ka ta SU. Tapos, may na nam experience naman han radio broadcasting and RTV. Pagkanhi ko, di ko po talaga na-expect nga damo pa na kailangan pahibaroan. Pero an pagkanhi ko na po talaga, nahibaro nga, parang didi pala tubtob an ak kinaadman. Yung pagkanhi ko parang, mas damo talaga an ak nakuha talaga nga lessons. An ak nakuha naman, ma'am, han nakadto ka sa han field. Mas diri ko hiya mas makaarawod. Mas makaarawod ko dinhi. Kay damo it nakita, damo it namamati. Unlike diri field nga, ikaw la mag-usaha, tapos pira la it namamati. Nag-VO ka, magsasala ka, okay lang. Liliwatan la nim, dinhi dapat. Dinhi nga, live talaga nga, damo it namamati, nagkukulaw ha im liwat. So, na-challenge ka, no? Kumbaga, na-challenge an ak po. So, didto ha field, nagkukuha ka la hin data, nagga-gather ka, no, hin news or data, tapos imo igvo-voice over. Opo. Oh, yun. Dapat talaga, siring ko pa nga kanina, no? Di ko talaga expect nga damo man ak hibabaroan. Kasi, supposedly, ma'am, hi kuya dapat la it an made-deploy nganhi. Di po kat upod. Pero ginpirit ak ni Ma'am Mel. Ay, salamat na la, Ma'am Mel. Igupod kuno hi Ivan, kuno, upod din Kuya Alex para didto kuno ha DYES, no? Ha, sige, ma'am, sige, maupod na la ako para. Ayun, gets ko an rason ni imo, ma'am. Una, maaram hiya nga imo linya. May-ada ka dida potential, may ka talent. Ikaduha, para hi Alexis, im kuya, ma-encourage naman hiya humindig. Oo, di ba? Giupay it iyo tandem. Opo, di ba, kuya? Oo, yun. Sa totoo, sino, nagpapasalamat ngani ak nga may-ada ko upod hi Ivan kay ano, kay hi Ivan, bokable. Ikaw naman, mahuyo. Perfect combo. Combination. Oo, pwede ngani po kan mayakan, yana la yun nga. Ambot, oh, dinhi po ha radyo, ibi po ta ka, ano hiya, ibi ta ka character, na yung mayakan. Nagawas an imo other side of your personality. May-ada dinhi kuan aura, napagawas it kuan. Sige, ngadto kita, kay nagtitinawa na hi iyo ate, Tere. Ano na ulit yang titinawaan, pati hi Ate Mylene, sige, yadto. Unahan ta na ni Adi na ngani hi iyo ate G. Opo, unahan ta na ni Ate G, ano? Oo. Nasiring nga, naligbukan ak, Ate Ruth, an iyo programa, kay nabi-busy, ano, pag-asikaso kan arog hit ak Ay, tama nga, arog. Hit iya pagpasok ha opisina. Gandang morning, everyone. Yun. So, gintimahan han breakfast. Morning na morning talaga na daw na, Ate G. Happy break time, Ate G. UK. Of Durham City. Nasiring naman hi Bro Jude, ma'am. Dati, ako la namamati yana. Pero, hira tatay, namamati na ha break time. Oy, mga tatay, nanay dida ni Jude Rapada. Nasiring ngani hi Kuya Jude, ano nga, pinalit talaga kuno hi tatay han radyo para man mati la hit break time. Yun! Thank you so much. Salamat, tatay. Nadagdugan na an kuan, listener. Mga ka-break time. Mga ka-break time. Nagtitinawa na dida hi Ate Mylene, ano? Siguro an iyo istorya na, ano? Oo. Adi iyo tita, aw, tita naman la. Ate Myra. Ate Myra. Ate Myra, nasiring. Hello, Ate, busy, ano? Busy. Late hiya. Ay, late, busy. Belated happy birthday si Mylene Tejero Librando. Ngan, iyo Ate G, may istorya. Ano? Yun. Dreams to be. Ayan, noong kabataan pa kami, gusto ko noon maging entertainer sa TV. Oh, wow. Yun, gusto ko noon maging noontime dancer sa TV show. Pero ayaw ng mga parents ko. Sugad nira, okay lang yan kasi ng klase ng work kapag bata ka pa. Pero pagtanda mo, hindi na siya stable na kind of job. Para payo nila ha ak, kaya iyon ang nag-take ako ng college ug university entrance test para sa bachelor's degree ug profession. Yon. Thank God, with sipag at tiyaga at prayers, syempre, ito na ako, no? Registered nurse na ako. Yun. Grasya sa Diyos. Salamat, Papa God. Amen. So, an pangarap ngay-an ni iyo Ate G, G, an kinabataan, an magin Dancer. Entertainer ha TV. So, kakunta ha Eat Bulaga. Ayun. Yung mga soga-soga. Talented, yeah. Kuan na yan, ano kita, copyright. Talented na pagsayaw, iyo, Ate G. Pero sinunod hiya han advice han iya mga kag-anak. So, nakasulod hiya han nursing. Nursing, opo, syempre. Registered nurse. Ito na ha Durham City, UK, di ba? Okay. Ligtas ako ha papizza. Kay ano daw ini anghod Tere, ginlilipay nga ligtas. Kuan ko, no? Belated happy birthday, nagsugat hi kuan. Hi Ate Myra. Oo. Kaya nag-reply naman ako ni Ate Mylene. Opo. Yada, advance happy, oh, para ha iyo. Basta ha iyo. Advance happy graduation na la ha iyo kuno nga duha, Ivan Alexis. Congrats and good luck hit the real world, kan Ate Mylene. Pinakulbaan kami, Ate Mylene, han real world. Opo. Kay kumbaga, asya pa la it first journey. Opo, parang first step pa lang, no? Sige pa hiya nga, asya, ano, kan reply niya, no, kan Ate Tere. Opo nga, asya, pero sangkay, mabalik man kuno hira hit June 2. Para paki-birthday. Take note, guys, June 2. June 2, mabalik kamo ngani, ha? Opo, opo. Birthday niyo, Ate Tere. June 2, oh, sige po. Advance ko na lang, happy birthday. Opo. Reggie. Ay, last day na pala nira Ivan and Alexis dida ha DYAS. Good luck, guys, on your journey sa inyong course. Mabuhay! Mabuhay! Thank you, thank you sa Ate Gigi. Ngahin, ano pa? Oy, bakasyon na. Nasiring hi Ate Mylene. Pero makanhi la gihap it hira. Ano man kon bakasyon, pwede man bumalik. Bumalik, opo. Ngan? Thanks kuno. Siring nira. Okay. An aton oras ba? 7 minutos na laog sa mag-alas 4. Dadalagan talaga it oras. May-ada ko pa didi ha Messenger kinikita. Pero ngadto anay kita hin another pahalipay. Hala. Adi hi Boy Pango Vlog. Medley ini, medley hin mga folk songs. Yun. Sayawon ta ang kuradang, ang sayaw nga kinaraan, maoy paborito sa mga tigulang, ang nindot nga sayaw nga kuradang. Ang imong sampot, ilabyog-labyog, ang imong hawak, ikiyod-kiyod, sigurado gayod ikaw ganahan, nindot nga sayaw nga kuradang. Dali uyong, dali uyang, dali tatay, dali nanay, dali manong, dali manang, magsayaw ta ning sayaw kuradang. Sayawon ta ang kuradang, ang sayaw nga kinaraan, maoy paborito sa mga tigulang, ang nindot nga sayaw nga kuradang. Sayawon ta ang sayaw kuradang. Sayawon ta ang sayaw kuradang. Sa Mindanao, Samar ug Leyte, Bohol, Cebu, Negros, Antique, ang sayaw kuradang maoy kinaham, mao kini disko sa mga tigulang, mga intoy, mga inday, kadto kita ha kanda Kikay, may-ada sarayaw, may kalipayan, maupay an sayaw nga kuradang. Kadi kamo, manong manang, kadi kamo, nanay tatay, waray iba, aton ini, karuruyagan mo ang kuradang. Sayawon ta ang sayaw kuradang. Sayawon ta ang sayaw kuradang. Thank you, Boy Di Pango. Boy Pinoy. Yun, Boy Pinoy. Ayan. Adin pala nat ni iyo Ate Myra, my dream was to be a radio drama talent. Ay, pagtaga-drama radio. And also maging radio announcer, most sa love story. Uy, giupayan hiya magdrama. Ini hiyo Ate Myra. Ate Myra. Kay iton iya pagbabasa hit mga tula nga iya sinurat, talaga may-ada. Poetry. Oo, may emotion. Emotion feel. So, karuyag niya nga sugad kunta hiton, magin announcer, magin drama talent, pero, oh, di natupad. It's really a dream na maging anchor sa isang radio segment. Thank you, Baing Myra. Ngan, bueno, dinhi kita natiklop na, boys. Ano man. An ngaran nira Chief Tech Joey, Admin Bobski, ngan Kuya RV, kami ngan hira. Yun, for the last time, ano, Ivan Lavado. Balita, makadi pa man next week. Ivan Lavado. Alexis Balotabot. Oy, guys, thank you daman han iyo igin-share ha amon dinhi. Padayon kita nga magisurusuportar. Opo. Opo, ma'am. Siyempre, prayers, prayers. Opo. Ate Ruth, nagpapasalamat ngahaw ngan otro naghuhuma para it sunod nga higayon ha aton break time. Standby para han aton mga balita. Hasta la vista. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Una, balita lokal, cash gift distribution, gindumara han NCSC, 97 nga mga katigurangan han syudad han Borongan nakabenepisyo. Maabot hin 97 nga ihap hin octogenarians ngan nonagenarians sa syudad han Borongan an nadulhan hin pahalipay tikang han gobyerno nasyonal ipinaagi han National Commission of Senior Citizens ha gindumara nga cash gift distribution nga ginbuhat ha Borongan City Hall lobby niyan han Huwebes. An nasabi nga octogenarians nga nag-eedad hin 80 anyos ngan 85 anyos, ug an nonagenarians nag-eedad naman hin 90 anyos ngan 95 anyos, in nakakarawat hin tag 10,000 de pesos nga cash gift. Ha mensahe ni City Administrator Attorney Alexis Romeo Devora nga nagrepresentar kan Borongan City Mayor Jose Ivan Dayan Agda, ha nasabi nga okasyon, iya iginpahinumdom ha mga katigurangan nga magpabilin nga maupay iton ira panlawas agod nga padayon nga makatagamtam hit mga benepisyo nga iginpapaangbit hit gobyerno nasyonal ngan lokal. An pag-ura niya ha ira, wara masama hit pagdudulhi hin magkarusikos. Iginpahayag liwat ni Mr. Wilmar Borita, staff han NCSC Regional Office 8, ginkikilala han komisyon an pagpapatuman hin mga programa hit LGU Borongan para hiton senior citizens han syudad. Lakip na dinhi an monetary allowance, libre sakay, libre medisina, ngan iba pa. An report igin-file ni Kasugbong Sok Aberia. Ha iba pa nga balita lokal, upat nga Brahman cows igin-turnover han DA Region 8 agod pakusgon an livestock industry ha Eastern Samar. Ginbuhat han Department of Agriculture Region 8 an opisyal nga turnover han upat nga upgraded Brahman nga mga baka ha probinsya han Eastern Samar niyan han Miyerkules ha Provincial Breeding Station ha Can-avid. Kinarawat ini ni Governor RV Evardone upod an representante han Provincial Veterinary Office nga hi Dr. Melanie Osita. Sumala han DA Region 8, kaparte ini han ira programa ha pagpauswag han livestock industry ngan pag-upgrade han kalidad han mga baka ha probinsya. Ginalauman nga magigin panguna nga breeding source an probinsya agod madugngan an produksyon han baka ngan mabuligan an pakabuhi han mga parag-uma. An report igin-file ni Kasugbong Penelope Pomida. Ha mga balita naman nasyonal, inabot na kagab-i an syahan nga shipment han diesel nga inangkat han Department of Energy. Ini in mas o menos 142,000 barrels kadugangan nga supply para ha Pilipinas. Segun kan Energy Secretary Sharon Garin, nga padayon an pagtutok han ira ahensya agod madugngan pa an supply han lana ha nasod. Mas dako nga gas well ha Malampaya magahatag wada ha mas estable ngan mas barato nga enerhiya para ha mga Pilipino. Maupay nga balita an igin-anunsyo ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. han malangpuson nga maukad ngan mapruebahan an Camago 3 well ha Malampaya nga kaya mag-produce hin 60 million standard cubic feet hin gas kada adlaw. Segun kan Presidente Marcos Jr., mas dako ini kumpara han nauna nga balon nga ginlalauman magpapahilaba han operasyon han Malampaya ngada hin 6 ka tuig. SSS ginpiho an dire-diretso nga serbisyo para ha OFW sa Middle East. Ha luyo han nagpapabilin nga tensyon ha Middle East, ginsisiguro han Social Security System kon SSS nga magpapabilin dire-diretso an access sa benepisyo ngan serbisyo han ira mga miyembro nga OFW didto ha Middle East. Segun kan SSS President Robert Joseph Declaro, pwede gamiton han OFW members an My.SSS portal para pag-file han benepisyo ngan loan applications. Proposisyon para hin pagkakamay-ada kalugaringon nga fuel reserve han Pilipinas, utro nga binuhi. Abot nga han padayon nga paghitaas han presyo han lana ngan natikapaso la nga tensyon ha Middle East, iginproponer ni Quezon City Representative Bong Suntay an pagkakamay-ada hin usa nga National Strategic Fuel Reserve System agod protektaran an nasod kontra han tigda nga paghingulang han supply ngan paghataas han presyo han petrolyo. Ha ilarom han proposisyon, an gobyerno in magtitigdong hin fuel reserve nga pwede gamiton ha panahon hin krisis. Ha pagsiling han mga panhitabo ha langyaw, President Trump amo in naghatag hin duda. Nagpahayag hiya hin pagduda ngada han prospect hin Iran peace deal. Nagpahimatngon nga it's up to the country's leadership. O ada na ha mga kamot han liderato han Iran nga kumbinsiron hiya, hi Trump, nga iudong na an giyera. Ngan igin-anunsyo ni US President Donald Trump nga iya igpapaudong an pag-atake ha Iran, ha mga Iranian energy sites, ngada pa hin otro o dugang nga 10 diyas o 10 ka adlaw. Amo ito, kabarangay, an aton mga balita ha Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Garantisadong solusyon at aksyon ang handog sa iyo ng Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Sundin lang ang mga sumusunod para makakuha ng appointment. Para sa wala pang eGov PH app account, panoorin ang video para malaman kung paano gumawa ng account. Kung meron ng account sa eGov PH app, mag-log in dito. Saka hanapin ang online registration tab para sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Pindutin ito para makita ang available na government services. Piliin ang serbisyo na iyong kailangan mula sa listahan. I-upload ang requirements ng serbisyong kailangan mo. Pumili ng petsa at oras kung kailan nais pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. I-submit na ang iyong application at bigyan ng pagkakataon na ma-review ang iyong isinumiteng requirements. Hintayin ang QR code para sa kumpirmasyon ng iyong schedule. Makakatanggap ka ng text message para malaman kung naaprubahan ito. Sakaling hindi ito maaprubahan, makakatanggap ka rin ng text message para ipaalam ang kulang na requirements, saka subukang mag-register ulit. Kung nakatanggap na ng kumpirmasyon, maaari nang pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center sa napiling schedule, dala ang QR code at ang mga isinumiteng requirements. Huwag kalimutang dumating sa itinakdang araw at oras ng iyong appointment. Pinapaalala rin na siguruhing may kumpirmadong schedule bago pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center para maiwasang magpabalik-balik.